Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Hamsa Afitri Channel. Nah, di sini saya mau vlog pakai motor taksi mengangkut gabah bersama teman-teman. Jalurnya beda-beda guys. Di Kabupaten Sopeng ini kalau musim panen pakai motor taksi. Ayo kita lihat, let's go. Ini sebelum berangkat kita video-video dulu teman-teman yang ada di rumah. Lagi pengecekan motor untuk dipakai nanti di sawah. Ini set bunyi juga guys. Motor Revo paling handal di BCZ. Teman-teman dulu, kita lanjut lagi. Oke. Saya sudah berada di sawah bersama teman-teman. Nih, saya ikut antrian. Oke, lanjut. Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Terjebak mati bang. Nah, begitu caranya guys. Kasih karung. Itu teman saya. Dia option mobil. Lu aja teman. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.